Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahar di guys ya, tumis kacang campur jeung bihun, keredok leunca, asin kapas, kejo juga kerupuk. Oke guys, sebelum dahar berdoa heula. Amin amin amin. Tumis kacang panjang campur jeung bihun, bismillahirrahmanirrahim. Seger. Langsung santap ya, bismillahirrahmanirrahim. Bihunnya menggumpal. Enak banget. Kayak dok lencana nih guys. Gerak nyobaan keredok leunca ternyata mantap guys. Kejo hangatna. Ya guys, mohon maaf ya lamun gandeng. Soalnya ayeuna keur ngalektor, keur ngabajak sawah guys. Suara kalektor eta. Mantap ya guys. Kayak kulitnya. Asin kapas ya, kalau leunca. Mantap ya pokoknya mah. Kayak dok leunca.
mantap aja guys, segar kieu. Kerupuknya. Ayo kelinca. Mantap ini mah. Mantap ya, walaupun sangat simpel tapi itu mantapnya luar biasa. Semuanya sudah habis. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.